0819519545 nafas. Sekian dulu videonya, guys. Nanti kita lanjut ke video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.